Iya sebelum kita menjalankan sunnah Rasulullah, bapai dulu nak nyomani kemudian mani jalan suang adia lulu pai jalan suang adiam takkan sabalun adik bulekan hati hidri jodenai elo dipikir bana dulu elo dipikir bana dulu sasadahu onde adia iya pendapatan sataku dian tiado baguno sataku dian tiado baguno denai sapantun ba ayam jantan indah mangake indahlah makan kain basah karyang di badan kain basah karyang di badan. Usah turuikan kare hati yo napasu diri jika jatuh ane diasa kira sonyo jika jatuh ane diasa kira sonyo kita babeda kain kita yo indah saragi bacan dolangi nanjo bumi bacan dolangi nanjo bumi denai nan bangsa yatim